Келеһі құтлаухаты Мияке районының Қырғыз Мияке ауылында яшәүсе Алмаз Ғаязулы Исмәғиловқа юллана. Ағайыбыд Алмаз Ғаязулы Исмәғилов 35 яшьлек матур ғүмер байрамын билдәләй. Яқыныбыд фотография, дизайн һәм реклама студияһында уңышлы эшләй. Оның матур композициялы фотоһүрәттәре район үдәген бидәй. Китап һәм дисктар өсөн тышлыктарда иҗат итә. Ихлас күңелле, ярдәмсыл һәм гадел булганы өсөн уның дуҫтары ла күп. Еңгәбеҙ Альбина Тимирғали ҡыҙы менән береһенән-береһе матурыраҡ, аҡыллыраҡ, 3 балаға ғүмер бүләк иттеләр. Алмаз ағайыбыҙ район мәҙәниәт йорто ойошторған сараларҙан да ситтә ҡалмай. Халыҡ театрының алмаштырғыһыҙ үҙешмәкәр актеры ла ул. Ағай, бәхет ул сәскә кеүек, бер ҙә юҡтан ғына барлыҡҡа килмәй. Уны тәрбиәләп үҫтерергә, наҙ һәм көс түгергә сабыр булырға кәрәк. Шунан һуң ғына ул сәскә ата. Бәхет сәскәһе кеше ғүмерен биҙәүсе, уның үткәнен, бөгөнгөһөн, киләсәген билдәләй торған сәскә. Һинең дә бөгөн бәхет сәскәләреңдең атҡан миҙгелдәренең береһе. Яныңда тормош иптәшең, ғәзиздәрҙән ғәзиз балаларың, туғандарың һәм дуҫтарың. Еңгәйебеҙ менән оҙон-оҙаҡ тигеҙ ғүмер кисергә, балаларҙың изгелеген күреп, шатлыҡта, һөйөнөстә һау-сәләмәт йәшәргә ятһын. Беҙҙе һәр саҡ яҡты йөҙөгөҙ, мул табынығыҙ менән ҡолас йәйеп ҡаршы алыуығыҙға, хөрмәтләп оҙатыуығыҙға һеҙгә ҙур рәхмәт. Тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, артабанда ҡәҙерле туғандарыбыҙ менән бергә татыу ғүмер кисергә яҙһын тип теләй Өфө ҡалаһында йәшәүсе ҡустыһы Илфат, килене Лилиә һәм уларҙың улдары Искәндәр Һиҙиәтовтар. Аҡ ҡарсыға менән күк ҡарсыға берен-бере ҡыуып тау-сыға. Ашап эсеү менән дандар сыҡмай, татыу йәшәү менән дан сыға тип тә яҡындарығыҙ һәм һеҙҙең өсөн матур йыр тапшырыуыбыҙҙы һорай. Киләһе йыр һеҙҙең өсөн. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Үтә йылдар, үтмәй уның ағымдары. Көндө төнгә генә бәйлә, яҡын алыҫтарҙы ла һәйдә. Тағы ла үтәһең ул юлдарҙы. Кысқырahım кил хәллә, илағыларым кил хәллә, йырлағыларым кил хәллә, мин нисек бар шулай. Кысқыра